Ustedes son bienvenidas, siéntanse como en casa. No es mi primera vez en casa de Dasai, pero se siente raro, no sé por qué. Todavía no hay nadie. No tardarán en llegar, y menos el invitado estrella. Prushka, la verdad te ves bien en esta perspectiva. Ash, cuando los perros ladran significa que vas bien, envidiosos. Me alegro bastante que se lleven bien. ¿Eh? Ya voy. Vaya, con qué causa y doña Forna llegaron. Ash. Es broma, pasen. Oh. Hola Ako, hola Prushka, ¿cómo están? Me alegro de verlas a ambas aquí. Hace tiempo que no las veo, es un gusto hacerlo. Igualmente, siempre es bueno ver a nuestras amigas. Ok, en lo que ustedes platican yo iré a ayudar a mi mujer a hacer los aperitivos. Recuerdo que la plática fue sobre nuestros días, algo de nuestros pasatiempos, etc. Típica plática de chicas. Ya regresé. ¿Pasa algo? No encontré algo más casual para esta ocasión. No quiero que me vean como una cualquiera. No digas eso, querida, tú te ves bastante bien. Tontito. Ok, ¿en qué puedo ayudarte? Ya casi llegan todos los invitados, necesitamos ponernos manos a la obra. Ako, encárgate de recibir a las visitas. ¿Qué? ¿Y yo por qué? No recibí respuesta ya que él estaba ocupado. Ah, ya voy. Dios. ¿Eres tú? Che, ¿pero qué te pasa? ¿Tanto odio me tenés? Silencio tras Argentina, y pasa de una vez. Es un gusto el poder verte. Igualmente. No recordaba que Ochino-uki fuera tan alta. Probablemente sea porque ella es un clon fallido de Dasai. Bueno, no lo sé, pero se ve muy bien arreglada, no como en otras ocasiones. Me quedé pensando unos minutos en esta habitación. Al ver la sala casi llena y que las demás chicas se habían sentado con excepción de Uki y Prushka, me preguntaba, ¿cómo es que se haría el convivio? Hola, chica nueva, nunca te había visto. ¿Cuál es tu nombre? Me llamo Shinoruji, ¿y tú? Niñita enana. Me llamo Prushka de Jesús Pérez. ¿Pasa algo? Ako, no lo sé, me siento aburrida. ¿Deberías platicar con las chicas o con esta chica nueva? Tengo una idea, ayudaré a Dasai. Che, apenas acabo de llegar, pero lo que dices no es una buena idea. Sin escucharla entré a la cocina para ayudar a Dasai. Oye Dasai, estoy algo aburrida, ¿puedo ayudarte? Oh, hola Tsuko, un gusto el volver a verte. Dios santo, es ella. Hola Mitsuri, ¿en dónde se encuentra Dasai? Salió por unas cosas rápido aquí a la tienda de Don Yuji, ¿para qué lo ocupabas? Oh, entiendo, pensaba ayudarlo a preparar las cosas para el convivio. Ya sabes cómo es Dasai, a él le gusta hacer las cosas por sí solo, tú relájate y habla con nuestras amigas, siempre debes socializar más. Tienes razón, gracias Mitsuri. No es que la odie, solo la odio un poco, pero no hablo mucho con ella. Es tan dulce que a veces pienso que su forma de ser es falsa, pero Dasai siempre menciona lo dulce que es. Es impresionante como una mujer de ese calibre me opaca por completo. Ok, acá está el perejil que me pediste. Perfecto, con este cilantro podremos. ¿Qué pasó? Dasai, serás pendejo, te dije cilantro no perejil, cilantro. Si lo traje, compré un peso de perejil para joderte, te pareces mucho a mi mamá cuando te enojas. Dios. Está bien, esta te la perdonaré. Ahora, ¿qué tal si recibes al chico boiler? Bueno. Espero que todo salga bien. Regresando a la sala, pude notar como Chidna y Aruji estaban platicando sobre el chico boiler, así que decidí unirme a ellas. Contame, ¿ese chico es nuevo o algo así? ¿Cuánto tiempo llevas fuera de la ciudad? No recuerdo, pero contame, ¿cómo es ese muchacho? Bueno, no es muy sociable, pero parece muy agradable, no lo sé, tendrías que conocerlo. Hey Ako, ¿a dónde vas? Pensaba ir afuera a tomar algo de aire, pero ya que las veo aquí. Bueno, en realidad mi plan era integrarme con ellas, por eso mentí al decir que iba afuera. Ako, ¿vos tuviste una interacción con ese chico boiler? Pues, sí, si es que se le puede llamar interacción. Entonces es cierto que ese chico es muy tímido. Totalmente, fue raro el que cuando me estaba presentando, él se fuera poco a poco para salir disparado a su casa, le hace falta socializar más. Conmigo pasó algo similar, el chico no tocó la puerta, de hecho, lo encontré parado en mi puerta cuando justamente iba al centro comercial, se me hizo raro, más común que rollo, ¿no? Entonces platiqué un poco con él, hasta que simplemente se fue en media conversación. Por lo que me cuentan, se nota bastante su timidez. Yo atiendo. Vaya, al parecer el chico nuevo se aparece al convivio.
Oh, hola Dasai, ya estoy aquí jeje. Vamos campeón, siéntete como en casa, adelante. Gracias Dasai. Sé bienvenido a nuestra casa, en serio me gustaría que conocieras a todas mis amigas. Yo también quisiera tener nuevos amigos. Al parecer, el chico boiler no nos había notado, o sí, pero le dio vergüenza. Vaya, con que ese es chico boiler en metal y forma. Vaya, lo recordaba menos musculoso y en forma. Chicas, ¿están bien? ¿Te estamos molestando, Atsuko? Se nota que te pones nerviosa al verlo. ¿Nerviosa? Yo. Nada de eso, solo que no hablé con él desde la última vez. Che, pude ver cómo se encendió una llama en tus ojos al verlo. Ya basta, solo me parece lindo. Ako tiene novio, Ako tiene novio. Ya basta. Vamos a incomodarlo. Solo estamos bromeando. Anímate, Ako, deberías hablarle. Aunque pensándolo bien, yo debería tenerlo. Ya, tranquilas, claro que lo haré. Hola, tú debes de ser Boiler-kun. Un gusto el poder conocerte. Mi nombre es Sirno. Y igualmente. Sirno. Bienvenido al vecindario, Boiler-kun. Mi nombre es Prushka de Jesús. Un gusto el poder conocerte. Muchísimas gracias. Prushka. Realmente se nota que le cayeron bien. Oye Dasai. Dime. Solo son ellas las que están aquí. Claro que no, hace unos momentos pasamos al lado de unas amigas, ¿quieres saludarlas? Claro. Oh, ¿por qué no? Entonces, solo entramos y hablamos con él, ¿va? Bueno, acá están. Oh. Hola, chicas, me llamo Boiler-kun. Hola, con que vos eres nuevo. Sí. Lo soy. Un gusto el poder saludarte. Mi nombre es Echidna Tamayo. Un gusto, Echidna. Cierto, mi nombre es Osino Uji. Un gusto. Hola de nuevo, Boiler-kun. ¿Cómo te encuentras? Oh, hola Ako, estoy bien. Vaya, a este le hace falta más confianza. Ok, ahora todos vayamos a la sala, nuestro pequeño evento ya empezó. Entonces todos vamos a la sala principal, donde posteriormente Dasei junto con Mitsuri trajeron todos los aperitivos. No mames mi amor, te mamaste toda la comida así como me la arrancas, de un solo jalón. Vaya que te luciste con los aperitivos, están muy ricos. Gracias mi chango tontito, nunca me canso de oír esas palabras. A mí no me gustaron. Es broma, están buenísimas. Dos cosas. Primero, estos aperitivos están muy buenísimos, es una obra culinaria. Segundo, porque estamos escuchando a los temerarios. Están buenísimas causas. Che, eso es mucha exageración, pero admito que está súper buenísimo. Muchísimas gracias, Mitsuri. Estuvieron muy buenas, ¿no crees? Claro, muy buenísimas. Oye, por lo de la otra ocasión, perdón por no hablar de algo interesante, como eres nuevo y eso pues, me gustaría conocerte más, siempre lo he hecho así con todos mis amigos. No te di disculpes, fui yo al tener algo de pena. Por cierto, cuéntame, ¿qué te trajo a esta bonita ciudad? Vine a Lolocuendo City para poder empezar una nueva vida. Realmente me gusta esta ciudad. ¿Nueva vida? Eso es agradable, ¿qué más me puedes contar de ti? No lo sé. En serio. Vaya, jamás pensé que sacarle plática a este muchacho sea tarea fácil, pero no se me ocurre nada, apenas que, ¿has visitado los lugares importantes de Loquendo City? No. Aún no. ¿Pasa algo? Es que no sé de qué hablarte. Vamos, eres libre de hablarme de lo que tú quieras, mientras pueda conocerte mucho más, mejor. Realmente quisiera conocer los lugares importantes de Loquendo City. Podría ser tu guía. ¿Harías eso por mí? En eso me quedé pensando, en serio. Eso me incomoda un poco, aunque sería algo interesante de hacer. Sí, ¿por qué no? Eres nuevo, y el doctor Dasai dudo que tenga tiempo. Entiendo. Tuvimos una plática de lo que se podría llamarse normal, no lo sé, pero ese chico fue muy amable y atento, realmente me impresionó que tuviera una plática normal con él, mientras las demás chicas también lo hacían para que se anime a abrirse más. Vaya, qué tiernos fueron todos con ese chico boiler. Lo sé, te dije que sería una buena idea el hacer este pequeño convivio. Gracias a tu idea, ese chico boiler pudo hacer muchos amigos, eres una gran persona. Lo que hago por las personas. Tengo una idea. Oye Prushka. ¿Sí pudiste hablar con el chico boiler de frente? Ash, ahí te van tus dog chow para que dejes de ladrar. Es broma. Bueno, la fiesta ya terminó, es hora de que todos nos vayamos a nuestras respectivas casas. En serio, muchísimas gracias por la invitación, fue agradable poder conocer y hablar con el chico boiler. Realmente fue una excelente bienvenida para el nuevo integrante del vecindario, fue un gusto.
Totalmente, claro que sí. Espero que pronto nos volvamos a reunir de nuevo. Bye. Muchísimas gracias, Dasai. No sabes lo agradecida que estamos yo y Plushka en poder decírtelo de frente. Pinche envidiosa. Pero, fue un gusto asistir. Muchas gracias, Dasai. Nos vemos, chico boiler. Prometo acompañarte cuando quieras conocer Loquendo City. Si me deja Ako, yo también iré. Ok, nos vemos el jueves a las 4 p.m. Muchísimas gracias a ustedes por aceptar, recuerden que siempre son bienvenidos. Igualmente, recuerden que siempre pueden contar con nosotros. Oye, Dasai, ahora que lo pienso, ¿dónde están mi Sora y Ruka? Las invité, pero están ocupadas en un asunto del trabajo, se perdieron este día. Cierto. ¿Y mi cuñada? Toru. Pues. Tuvo que ir a México a un asunto de la herencia, realmente se nota de mi padre a quien quiso más en todo el tiempo de su larga vida. Ah. Bueno, no pasa nada, vayamos adentro, ¿sí? Lo que quieras, mi reina. Perra madre, otra vez el machete de mi princesa no tiene filo, que esta vez no mame, le voy a comprar una piedra de afilar. A ver, tonto, pide algunas indicaciones. No digas idioteces, entonces, ¿qué haces en una ciudad que no conoces? Tonto, que lo hagas. Bacana. ¿Qué está pasando? Siento que a esa muchacha ya la había visto. Excuse me, お客様。Could you tell me, どこですか? Baguette. Ballet. Boucher chez la boulangerie. ¿Qué dijo el señor?